Praise God. Amen. Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Tolo suma tasi minute te e lei tu lai tasi nei vaenga o le uli ia e toi ofo lofa ma whaatalo whatu sa mole atunu pele lau mai mo whaafonga mai fo e nei vaenga o le aso ma loa fua i lau maua i le lofa sili eso le tātou tāpau sili langi ia mwhai on tātou toi lau loa sila whai lungo pe au ngalu lea ia wālau mai mo whaafonga mai tātou o nanga ia o tātou tāpena masau niuni ia wale sa folau al tātou Global Kingdom TV i nei fo i tausanga lua afe lua sfulu ma le ono e mole atu le wha malo ma le whaftaitele i le nofu tatalo si o tātou ainga e mai se fo i le nofu tapo e mai o ta maamtina ma tua e mai se o lau au sina sino le tala le lei so se mota ma so se lawa vi ia le lofa ma le anga le lei o le tua ia mwhai fo on tātou toi au lia mai le nei aso whaopopo i loutou soifua, ma loo nei ola, ia wā le tausinga le tua ia te i tātou. Ai maise, o lana wala au i tiute ma so se whaiwa, ia watu tofi na ilana whanau te tono a inga, no mai kalesia, ia e masi ai fo i le amataino ngā luenga le malo, lo tautua, au nai tama whanau ai kalesia, ia wā lava le tautua ina o si o tātou watu no, ia malo le usu, malo fo i le ono sa i ngā ruenga whai o le nei aso. Ia leo tātou iai vai ainga vai tau mafo le nei auli, ia iai le anga le lei o le tua ia te oe. Ia i lo whaua wina fo i o ngā ruenga e maise so se whaiwa o lo tau whenga iai wha manuia tele le tua. Ia iai fo i le anga le lei o le tua, le anga ia tui maota malawa. Ia o se upu tau moli atu fo i mo oe le nei aso. Whameli tātou au tū, serve others with love. Au auna le tasi i le alofa. Ia pe whaatino o nanga i le alofa, wa o le alofa e whai ai mea uma, o le alofa e ufi ai mea uma, o le alofa e le aiso na fefe, o le alofa e wha maoni ia tātou au auna atua i tangata, wa o tātou au nanga i tangata, ia o tātou au nanga lavali nahi le tua, awane i whaatau waa ia te oe to tono o lo wainga, awane i whaatau waa ia te oe le mea lo e ngā lue ai, awane i whaatau waa ia te oe le sio o manga le nau wa ato whaina e le tua e te ngā lue mai au nai, wha maoni ai nā o lau tau tua le nai whina ngalo le tua, ia o le tātou au nanga i tangata. Ameni. Moli ato i lar whaftai tele ia i le mai mo whaafunga mai o si o tātou ainga, mai si o lau tau tatalo leo leoa, ia wale anga i lumo le tātou nanga, mai le tātou whatunga le la tātou anga i atu iai. Yesu e ua malie le papa i ngala ngala, ia le talitonunga o le ke riso le nā,
na au mo oe, na tautua mo oe, na saua na ia au na atu ia te oe. Leo o tātou mawai le manu malo, leo o tātou mawai le oratanga. Ia, e hao tātou whaataitai, e hao tātou whaawao, a wawa umo na whaata oto ke riso, le ala fua mo i tātou, ia tātou au na toi tangata, male alofa. Manuia, lofa sausaunga sa mua le vai ngole asu. E whatalofa atu fo initial tātou ainga leo wa pale mai lungo le tātou au onanga le whale tua ia por tina 𝚜𝚜𝚜𝚑𝚡 teino matamtangi ia mafuta mai fo i Sydney, Australia ma lo le soifua manuia. Ia whatalofa atu fo i host al tātou soul food le tofine ia Kika po le tofine ia rona le lea leo e lungo le tātou po kalame. Ia manuia tele le tātou au onanga tau le tulai lua nga i atu le tātou soul food. Ia o tāpena ina fo e le tofine ia Kika ma le onanga me Wellington. Ia whatalofa atu fo le tofine ia 𝗚𝚜𝚜𝚑𝚡 liu ma le ainga leo wa pale mai fo i lungo le tātou onanga ma lo le soifua manuia. Ia whatalofa atu fo i leo soa pauna whawhawina tanielu ma lo le soifua maua ma le langi ma ia le tua whakatailanga i mai. Whatalofa atu fo i leo soa pauna ia 𝚗𝚗𝚒𝚘𝚗𝚑 Williamu ma le tātou au onanga whamalusi au ma le whasoa whalenganga ia wale moli inga le upua le tua i lungo penga tailangi i ia le tua ma lo fo i le au pauna le nei aso. Mawhelai atu fo i le sunga le whaiaonga, sunga le teitai ia ulale na futa ulale ma le whaletua ia sunema ma futa mai fo i le laumua Wellington ma lo le soifua manuia, ma lo le malanga manuia e le talitonunga leo toi taliu mai fo i le saa o le sunga le teitai ma le whatua whape fo i le ainga ia vi ia le tua i mea le uma wa ia whaia mo i tātou. Patalofa atu Amerika Samoa ia le usa wauna ia Anthony tanu wasa ma lo le soifua whaktai le pale mai e foi leanga le leo le tua i love singer o le nei aso. Teina le moli o le ava anatomia ma lo le soifua muia patalofa atu se matu ainga i laulii Amerika Samoa le la le leo Amerika Samoa ma lo whaktai ia le pale mai lungo le tātou nanga le nei vaenga o le aso whaktai ma lo i ia le tua. Amen. Amen. Patalofa atu foi nei vaenga o le uli ia i le sunga le whawhengainga lui lua mafuta mai melepone ia whaftai le
pale mai lunga o le tātou pokalame e le sunga whawhiau, male whaletua, whamanuia tele le tua I lava singa o le nei aso. Whatalo whatfoi 𝗟𝗒𝗏𝗚𝗓 whatua ia mareta taulolo, all the way from Seattle, USA. Whamanuia tele le tua, ia I lava singa foi o le nei vai aso. Ma lo le au mai le li, ma lo foi whaatai tufa mai le upo le tua, ia e whaamalo sia I pea le savalinga. Awaring alo ia te oe tāle tu lai lua le tātou soul food, ia o le auranga whai pea mai le lau mua o Wellington e tautua ma le auranga, ia a le tofinga ia kika, ia wā se kuka mo oe I lea oli, ma lea oli, ia o fui le noa tele o taime ngalo I tātou ainga na share le tātou pokalame, ia o le whamalosi ma le toi whamnatu o le tāua o lau share, ia e o toi le upo le tua I tunu inga o nei lalolangi o le tātou ngā ruenga e whai whaatas, ia o ise fola o isi la tau te momoli ina I lunga o penga te whailangi, ia wā le upu wha wina le tua, ia le nei la vaenga o le aso, ia e fia e whaailoa atu le tātou malanga le Israelu mo le nei tausanga lua afe, lua sifun maleono, ia e lua ia tātou tuas ia leo ta oto mo le lua afe lua sifun maleono, ia tauina ia avatu I lunga mo le taimili nei, ia wata penanga, ia mai se foi whaasau niuninga, pia whai e te fia malanga I le nupa ia I le lau ele na whiawhi wa iai ma whemali wa iai lo tātou li whaola o Yesu ke wiso, le ala ua tāpena mai tātou malanga na I le masina o me, I le aso lima, le aso sifun lima o me, lua afe lo sifun leono, a whapeo iai se wha moe o se moe mitinga te fia malanga mo Israelu le nei tausanga, o lo tausanga le nei, whafso tai mai le tātou numera, ia o lo ilunga o le tātou flyer na, ia e ala I le tautua ma le aunanga le tātou alia tours, o lo o keitainga tātou malanga, ia pe a whai e te fia malanga mo Israelu I le nei tausanga, ai mo le tātou malanga mo November, ia leo le manatu saustaimi ia o na ta oto fo I leo le tātou wha moe mo November, ia wā le tātou malanga wha wau mo nei tausanga. Awane ngalo ia te oe, ia o lo maua le avanoa, o lo te le taimi e tā pena ai le malanga pe a whai e te fia malanga mo Israelu. Ai mai se fo'i, share atu iau ainga, share le ainga o le tua, o lo o iai le malanga, al tātou au nanga le tausanga lei, le masino me, ma le masino November, iai se wha moe mo Israelu le tausanga, ia wha so ta iane tātou numero lo ilunga, ia mo lea fo'i wha moe, ia o le amatanga atu le nā o le tātou au nanga fo'i le nei asu, ina ia wha I loa atu tātou malanga, ia wata penanga le nei tausanga lua afe lo sifun maleono. Au ni ngalo ia te oe, o le tausanga lua afe lo sifun maleono, o se tausanga tele me le lei, tele whai tuto, o le atatala I le tua mo oe, e ala I lo whato tua, ma lau tā penanga, o lau sā ili ilinga, I le li I malona fina ngalo. O le tātou maule e taula ia ili tātou whaso, le nei aso na e maua I le tātou kalatia na e lima lon whai upo sifuru malitolu. A wale au soe wa wala a wina o tau I le saolotonga. Tau lava ina nei a vea le saolotonga ma vanoa moletino. A ia au auna le tasi I le lofa. I oi. O le toi whaamanatu nā mo tātou nei vaenga o le aso ina nei a vea le saolotonga. Ua wha saoloto mai ei tātou I ke riso. Ia ma mea e whapenaona mai le ia I tātou. A mene matoi tau fia I tātou mai le amo le polonga. A ia a vea le saolotonga. Mo toina mai e ke riso ia te I tātou. Tātou te au auna tuai le tasi le alofa.
tātou te tū mau ai o le ki word na iei ngā ia o tau tū mau i le sao tonga o whaasao loto mai ai o tau i ke viso ia te i tātou ameni ai awani toi tau fia i tātou i le amor polonga ina ne i manu malo le fili a te i tātou ameni ni ia leli a ia o tau au nga le tasi i le alofa o le fusi lea na te fusia mea uma a wā le tātou au nanga i le li e le taimi e whaanoa noa i lo uso e le taimi o mai le fia i lau paanga ai awane ngalo o le tātou au nanga ia e laua lunga mea uma i le alofa amene vi ia le atua peo upo la apostolo na malosia toi le kalesia amene a whaiwa peritomeina o tau e lea o ngā lava ke riso ia te o tau le laua toi molitino ato le apostolo i tangata uma lava o peritomeina ina ne i latou whaia nei mea uma lava i lalo o tu la fono ai peon tatou whaasoa le aso nafi ina ua fio mai ma liu tino tangata mai le alofa tu no le toa lea na saulo le alofa tu no le tua whaatau no u tu la fono mai la io Paulo ia kalatia o aina pelongia o tau ina ia o tau le ana i le upumoni e whapena uma se whaasoa mo tātou le ni aso awane ngalo ia te oe au auna i le tasi i le alofa ameni mai la ia le apostolo i le kalesia au te toe molitino atu i tangata uma o peritomeina ameni ua ia te i la tau na whaia o mea uma lava o le tū la fonu a o tau amene e le i tau a mea tonuina o tau tū la fonu tau a mea tonuina o tau i le mata upo le whaatua tua amene vai lele au ngā tele o le alofa tū no le tua o mai le ua maua e tātou le avanoa le saolo tonga tātou te au nā i le tasi amene mai la ia o le tala le apostolo i le kalatia ua te tea e se lava o tou ma ke riso kusa pe ua uma peritome o tou te tea e se ma ke riso amene ua pā o tou nei le alofa tū noa aia a o le nganga mātou te whaatalitali atu ai wewa ai le māngai a mon le tangata ua tū mau le saolo tonga au mai e le atua mai la ia o Paulo le tangata e lava le ono sai le tangata peiti ngā matui o ona mea tangata e whai mai a te ia aia e au nā i le alofa e au nā malona loto atoa e tū mau i le saolo tonga o wha saolo toina mai ai e ke riso ameni mai le o Paulo e lea o ngā tusa pero umana peritomeina o tau ua te tea ese o tau ma ke riso ua pā o tau nei le lofa tūnoa a o le nganga mātou te whaatalitali atu ai le wha moi le ami o tonu i e ua whaatuatua o kau kai se mā ngai le polo kalamea le atua mo oe malo a inga nei tausanga o le mata upu le whaatuatua na te suia mea na te tatalaina whaitotoa mo oe langai mawhaino tātou tatalo ai le tali mai le atua i lau tatalo ai mawhaio na tali mai le atua i lau tatalo ina wai ate oe le faa tua. Ameni, mai la yol tala ta malo. Kalatia, a whapela le wau wha malo si atu tātou ai. Le inga o le atu ai. A wai le eise au ngā o le peritome, po le peritomena. I ye o iake riso, Yesu, tau lava o le wha tua. E matuanga lue i le alofa. Ameni. Mai wa aile ye o whaatua tua le ye to tonu mta upo le alofa, le ye to tonu mta upo au nanga, le ye to tonu mta upo le saolo tonga, le ye to tonu mta upo le amene, tau tua. E o le upo leo le alofa, e lista mai upo leo le alofa. Amene. A fe mel tala ta malo. A wao le nganga o le tua mātou te whaatalitali ato i le wha moi le ami o tonu. I le tangata ua wha tua. Amene, ai le eise au ngā le peritome, po le peritomena. I ye o iake riso Yesu.
talia lo tātou ke riso Yesu yo tātou olanga. Amen. I le toi au ngā le peritome po le peritome ina. Amen. Tau lava o le whaatotua. E matuanga lue ai le alofa. Amen. Hallelujah. Vi ia le li mana ia foi sia fa malosi mo tātou le nei asu. Ai alu le fai tau le tuspa ia ma e mafau fau le alofa o le tuwa. O ia lava na mo ia lofa mai a te tātou. O ia lava na ia whata oto le ala fua, na ia whata oto le awala. Tātou te sava vali ai. Tātou te ui ai. Pei o whi au ese fo la matanga o nei tau sanga. Sui le ala i te ui ai. Amene, mata malosi. I ia le li, fai mai leo tala ta maloa ina woia wha manatu i leo pa ia ma leo wha tua. Kalatia, sa o tau fetuli le lei. Amene, po ai ewa wha la vei a te o tau. Ai wai le mana i o le wha manatu ma le upo le tua ia te i tātou. Aua ne ngalo ia te oe lo uso le tala le lei. E iai ale au wha lave lave. E iai ale au wha la vei. E iai ale au wali e o mai ea. Amen. Mamua nganga wha lave lave. Praise the Lord. Ia leli. Ina ia tātou le ana i le upu moni. Kai peia le amatanga o le. Sa vali o le tala le lei na tusi el tamano le kalesi. Kalatia vali ai. O ai ea wana pelongia o tau ina ia o tau le ana i le upu moni. Amen. Fai maila i o le tala tamalo. E le mai le na wala au wina o tau le nei wha ole ole. Me vai ai, ole au wha whela vei, ole au tau wha sesei, ole au tau wha leanga, ole au whai tatala. Amen. O i la tau o e o mai e muli muli atu ia te oe i le anganga sesei. Amen. Sesei le moti. La ke fa pea o ia la muli atu ia o foi lele ono le maftanga male ana ile upumoni ai le ai anga fe meltala tamalo kalatia ia o tau matatalu sa o tau fetuli le leipo ai ewa fa la veia te o tau ina ia o tau le ana ile upumoni ai le mai le na bala wina o tau le neifa ole me vai e o mai male au fa ole tau fa valea. Praise the Lord. Ngala sa o lo tala hui lele Plale ma mai o semea. Ai a tasi ale lango mate. Sei tulo. Ele hanga o mai le swa. Amen. Kai pea upo te malong fai le kalesia. Ele mai le na wala awina o tau. Le neifa ole. E whaafe fete ina lea, le palu ngā whalawa umalawa, i sina i mea i titi e whaafe fete a. Mea lea, luafe lo sulma le ono, mata ala, tatalu, whai tau le upua le atua, tala noa i le upua le atua, ana pongi, tu watu lo loto i le li, i wawa ai atu i ata mani le tausanga, ina ia fe soa ni mai, ia te i tātou. Ameni. Mele o tala tamaloa, e kalesia o te matua whaatua ia te o tau i le li. Amene, tau te le loto lava i se tasi mea, a o le na te wha atu vale ina o tau, e o aila na sala e le wha ilonga ina se tasi. Olo tātou au na i le atua o se atua alofa. O le na ia mua ia lofa mai ea, na ofo ina mailo na anlo i tō tasi. Sau na ia au na. Sauina ia tātou maua le ola tanga. Hallelujah. Bi ia leli. Ia o singa wha malosi nā mo tātou le nei asu. Bi ia leli. Ina ia tātou maua lea. Tātou maua lea lofa au na i le tasi. Ma ia tātou tō mau i le saolo tonga wa wha saolo loto mai ai tātou e ke riso. Sa tātou ui mai lava i le amol polonga. Sa o polonga, sa e polonga, sa tātou polonga. Amini, i a venga ma mawhatianga, a whai meltala tuspa ia outou umau e mawhatia, mati ngā ina i a venga, o mai a Yesu, sau i a Yesu, e te malo lo ai. Amen.
Ia ono tātou taimi a o le whaasoa le nā mo tātou. Ameni. O le whaasoa le nā ma le toi whawhangu le nā. E o lava ia tea. Ameni e le mawhaingo o whaasoa tu se mea te ele au mai e le tua i loto. Whapena fo i loto au nā le tua. Ma le au fola, ma le au whaitau tusi. O le tangata te talo o le au wā ai. La tau tea. La tau te pua ina atu le fina ngalo le tua. E hala i le latou sa'i linga. E hala i le latou tāpena penanga. E hala i le latou va i atu i le tua. Ina ia manuia le tino ke riso. Fea lava se fata whaitau langa o lo e ngalue ai. O le sini man wha moi moi. Wha whai lele se anganga le tau sanga lua whelu sumo le ono. Amene tango e matua i manu malo ina ni anganga le tau sanga. Mo le atua molona fina ngalo. Amene. Ngai wa aila ia ke aluaku i le mea la e tapungi e tatala i le tua mo oi. E te wala au watu i le tua e tali mai a te oi. Teimi o mawhatianga, teimi o pōpua ngā. Teimi e maua i tātou i tofutofonga ma mea umo o tātou savaling. Le ise mea i le tali mai ai le tua i a te oi. Ameni, peila upo o tamalua. Kalatia o lou manao. Ia wawai i se ina mai tātou. Ameni, mai lea. Mai le tino, ia wawai se mai tātou mai mea whaafia o leo langa le nei. Ia wawai se mai tātou i tu ina naunga. Amene, ese umalawa. Vi ia leli. Ia o le tātou whaasoa le na, ia o le atau walunga atu le tātou au nanga le nei aso. Toi whaamanatu atu ia te oe. Ia le tātou malanga le na mo Israelu le masino me, ia man masino novema. Whaafsota iane le tātou numera, o loo i lungo le tātou flyer, pe a whai o yeise moi mitinga ia te oe o lo tau sangale nei te malangai, mo le nuu whiriwhilia o le atua, au te alofa tele mo le tātou ainga, whaaftai tele le angai mai fo i le nei aso. Ia iai le anga le lei o le atua ia te i tātou umalawa, ina ia vi ia le suafa o le atua i mea uma tātou te whaia, ia ma le tātou whātunga na, whaaftai le tua i mea uma, whaaftai le tua i le ola ma le malosi, whaaftai le tua i mea le leiwana i a whaia mo tātou, i a tātou au auna, i le tasi, ma le alofa. Serve others with love. To God be the glory forever and ever. Amen. Whaamanuia tele le tua, i le whaawawinga o tiu te mawhaiwa. Nei aso, tāle tūlai lua, tātou soul food, ia wā, ia lava singa o le nei aso. God bless. Shalom, shalom.